Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun makalah kang kaping pinten 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad sangking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulillahi taala wa sayyidaw wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifatnya Nabi Yahya niku wa sayyidan lan Khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan, tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan, tuan itu maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur. Hasur iku ora dhewe grejet ambek wong wedok. Layar gopu iki ora seneng sapa Nabi Yahya bin Nisa ing dalem wong wedok. Lali adzen ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ben liman isyarat berarti balik krana ngalang-alangi sahabatnya. Beliau bisa mengekang sahabatnya faktor hal itu. Wa nabiyan lan Nabi Yahya ya dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad. Iki latihan ngalim tafsir sangka lafaz mufradat. Terus ada beberapa ahli tafsir dan saking ulama riyin itu nafsiri Quran lewat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat. Jadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidina Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abdu, hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran, kok nyebut Yahya napa? Sayyid. Padahal hakikate Yahya namung abdu kawulane. Lan iku mergo ngeten. Li anahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang, ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mungal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Nah, kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Ada men delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Kira berita artis yang kok digogeng ngono. Iku berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi dia juga sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu nggak terkalah. Kan jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Karena Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya digoda setan, tapi tak lono. Jadi usia Islam dengar aku. Jadi Islam buat nyerah, napa? Nyerah. Ada setan itu lo barang ngukuru, setan lemu yakin, bagus ya. Dituruti terus, jadi napa? Lemu, nah lemu tambah kuat, tambah kalah. Jadi jeneng kabduh tapi terus no dewi. Alal hawa, jadi sing darani sayyid. Saya niki kalau cerita nyerana, jangan kudu syukur ngaji kulon kudu syukur. Jadi di antara teori tafsir itu maknani mufradat, nama maknani mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah itu pangeran, kodaran Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sopo, wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid, mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsu setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling manggilane ya abdad dirham. Waya abdal mar'ah, no? Lane Nabi nanti duka teng sahabat Kaisa abdud dinar, wa Kaisa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane du. Pemane kawulane nglamun, tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal, tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih gerwong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liap dua kum ayukum ahsan.
Wong tahu ditugoni Nabi Muhammad ape-ape uang donya di masalah, mau tahu tugoni wong-wong iku yo tetep ono masalah aneh-aneh wae. Pemenang penggemar, kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia gak masalah, ora tau ngaji yakin ora tau ngaji. Lalu tahu ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Mau ditugoni balamu iku. Masalah iku pakete wae dunia. Wis akhir sampai Indonesia mi Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga yang lama. Yo sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas? Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas, oh. Ora ikhlas. Yo swarga ndek ra gelem. Imam Musola di swarga ndek. Angel, apa? Nyimpen wong iku kok neraka ora gelem, asal pantes. Yo. Asal pantes. Tapi yo tetep Soalnya ngaji, ya wong jeneng. Kalau itu termasuk kagum ya kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini, ya baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi, baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional, jika kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kata kitabnya sendiri. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi kayak ini kan nggak kitab tafsir apa? Nggak kitab apa? Tafsir. Tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok. Karena yang mengatakan Allah. Sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abduh. Oh dikatakan saya itu tuan. Tuan maknanya mengelola. Mengelola hawa nafsu. Menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kau itu tuan tak budak. Budak setan. Budak nafsu. Budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Selesai wae kada terus. Antum sayyidun utawa iku, antum apa? Sadat utawa budak? Budak ya apa-apa. Budak ora apa-apa budake napa? Nas. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalano hawa nafsu wa ala iblis iso ngalano napa iblis wa ala lisan iso ngalahno lisan niku kalahno Kang dadi ora oleh ngekeki harapan lebih di presiden iki ora oleh Kang wis tetep lumayan nek presiden wong apik lumayan nah setuntas masalah ya akhirat iku dunya ya ora iso selesai ono dipimpin nabi ono munafik ono wong kafir mergo dunya iku digone napa gone napa masalah, biasa wae ana masalah. Selesai nona iso ora ora ben. Repot apa? Repot. Enggak ora urusan. Alal hawa dipimpin dengan pantes-pantese. Kulo ni pantes-pantese mulang. Terus dadi oke pinter ya angen. Biasa wae. Lumayan sangko ora dadi roh. Sangko rondo tapi terus ambisi teman-teman. Mari kecewa, mari loh. Alal hawa yang atasnya ngalahno hawa nafsu wala iblis lan ngalahno iblis wala lisani lan ngalahno lisan wala ghadabi lan ngalahno yang atasnya sifat ghadabi. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat Nabi nanti ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya iki napa? Hawan. Kok ndak gimana sih? Kita nak nurut hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak ketika Allah yang pangeran saja pama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah tidak tahu, itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin itu tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustafa. Orang gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem mulang, paham ya? Kulo kadang merasa kabur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab.
Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ono demo nasional yakin. Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau di sahabat itu sampai nyuruh pernah ada satu dialog sahabat yang nyon sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan, digojlok mbek sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah, fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah dia wilayah sekitar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk hawa nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyon sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing dadekno hawa nafsune sebagai pangeran? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing dadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Muangel. Akan argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres ora ngelan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ana dan itu sah aroaita manitaqilla ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi aroaita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing dadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji begolek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khofi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang belotok. Loh, kalau kan di sana ini sering bujuk sepuluh, bukan karena saya inon kubut, karena tadi. Justru ketika saya menang, harus ada hadmun nafsi kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya, karena tadi ini bukan urusan sok bijak. Kalau biasa justru anak kalau Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji tidak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi ya Pak. Hadmun nafsi, mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyon sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, yang Mustafa, yang jenggot, ada tinggal jong. Kamu seneng di situ, Budiono terus, Budianto, Sopo. Dia senengnya artis sih, kau. Nama dulu milenial terus, gapes ya. Nah ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci, tapi itu sudah jadi tren di Medina. Setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyon jauh mengikuti tren, adalah cara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh tunggu di Medina. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang.
Allahumma fa'il muslimina adzituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafaru wa zakatau wa tuhuru. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu dijadikan kafar. Kita tidak melukai orang itu bangga. Karena kita punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis abdul nafsi. Di sini buat abdul khotob apa? Abdul. Nah sebenarnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji, gak apa. Jika pilpres ini gak seru. Baru cukup di presiden nanya, wah ikut balgatun toibatun luar biasa. Orang wes fitnah gak jelas. Saya ini melok. Parah. Lho kula bejenengan takoni apik sampai kula sowan teng mriki lho sampe. Sampeyan arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang 1 derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi dulu ning dhuwur sing sirahe Mustafa pas sak sikilku sowan. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan dengan pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Diiling-ilingan aku jadi sopan. Nunggu ya sederajat. Soal takdir aku yang mulai itu takdir. Aja nih soalnya dijajal aku yang ngaji gak maka. Maka wani. Nara wani tak somasi. Iblis mulai. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawak ning jaba omah. Saking kepinginnya tawar. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinya sampai sahabat ya orang yang biasa mulia. Jadi Nabi kemangan kalau budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga. Darah ini budak bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi. Kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelmuti. Terus isune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arab sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai sen to ora? Coba. Ini saya juban-juban ya coba. Kejuban diundang bupati terus mangan keklamuti di semua. Isen enggak? Coba. Oh, isen kan. Yang riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isen Mas Mustafa isen GRT betul. Darah ini kedusangan kok ora tahu. Itu bahkan per itu, Mas. Malah bawa warak barang diundang bupati mangan sedikit. Oh, bahaya deh. Tapi bariku juga berkah doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantas sing bawa. Belanja sendiri Nabi di pasar. Ya saya ini coba nih isin belanja nih pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu suka akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti selesai dengan pasar. Tidak anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau ketok itu biasa tempat. Biasa bisu-bisuan kocok-kocok itu biasa santai. Giling-gilingan nak kita awam. Wah, saya ke Joni aku takut kalau bawa minum takut area. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh Nabi ku yo mangan yo mlaku-mlaku ning pasar iki. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini Nabi santri tapi belajar dewi. Allah itu pernah nyifati Nabi-Nya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang Rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong, wayam syuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Jadi Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal aku nak sholat luar biasa, mulang luar biasa, tapi nak duniawi biasa kayak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan di bulirung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah nggak ada yang saya pakai mangan sarapan? Buatan yang terjadi Rasul, ikan asumsi saya tak poso.
Ya santai aja. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kok dirego. Ora ono nabi kelakuan kowe niku. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai ora. Jadi nabi itu luar biasa. Terus nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Niat poso sebelum jam 8 Aisyah masak enak atau garwane itu. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, idan uftir. Ya sudah aku rasi poso. Ya rileks orang sok religius istiqomah dalam ilmu orang nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, suka kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Gak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora abdu wa, kabeh wong ora abdu wa. Dari sapa kowe? Abdu tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul Kowe saiki ngene, kena pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA. Saya iki ngono jawabannya. Ayo jawab kita. Misalnya ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Jadi pas ngebono ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja, Bang. Ya saking takwa pangeran ngebono ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek nabi ini Allahu Akbar sing gredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam keluarga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Itu berarti Abdul ATM tak Abdul Wong. Ayo coba, sing juga tenang, khusuk lah ayo. Nah sing ra khusuk karuan, sing gue. Apa gue misalnya ATM boleh sonadan, tetap buat terus nopo Melayu. Zaman sahabat orang lama Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul baidan menjadi sholati yaumil jumati fasau ila dzikri wadarul baid. Darul baid maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM buat tinggal itu satu-satunya aset yang ora ngajar. Tapi kan itu di cancel saja nih, paham ya? Rata-rata buat cancel, buat tokno, buat terus kira-kira. Kabeh tak. Sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun, panjang. Ada perkembangan. Ya tetap jupuk, dia kok tadi ulmal loh. Tapi ojo terus dong. Ben wiling-wilingan orang lakoni aro'aita manitakhuda ilaha. Mari Nabi dawuh, aku wudu ilahin ubida bil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi, darani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita Tuhan kan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus protes, ya ora mungkin ku sak goblok-goblok wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Kelakuan cek ngono.
Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina. Tapi anggere piyambake mun salat utawi terus Quran nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan. Cek sombong. Saya dengan Hasan tuh anak saya, kadang kula gelo perkara, kadang yo pengen ngeneng bareng karo sujud. Gusti cek angku e kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tapi nek enek jamaah magrib udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mau sujud piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, taro rukaan sujud. Wong pangeran ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora aktif-aktif banget. Karo dene ki dilurani lha opo komunikasi nang mbek jurkam-jurkam. Iki milih presiden sapa mbok cocoki kowe wani tanggung jawab ngarepe pengoran wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran untuk takokane takok pangeran. Lima ada taru ada, walam taktar ada. Terus dia jawab begini. Anakku kada mbahmu pangeran akan aku bodoni. Kali-kali bilang pangeran tuh. Senangane kok anut berita nih. Anut pangeran hukumnya pangeran. Abal ini malah. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek alim tafsir tenan, kowe cuma sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah, kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudune pemeran Susana yang film budak setan. Nyatane ku yo kalah mbek napa? Setan. Lo sering ndelok film budak setan. Kowe wiling-wilingan, nah kelakuane kowe cara ketok yo ngene. Sofyan Asori dadi wali ruang tamu terus sering wiridan kok biasa deh. Sofyan Asori senengane ngaji kados kula, senengane iki kan. Jadi dadi wali gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Jadi setengah 12 tentang kono. Misalnya asar jam 3 ya ini jam 3 kurang 5 menit tentang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum azan, pasti sebelum azan. Kita koi. Ya dene yang mepet ae pas to nang dene wong alim. Wong alim wis fasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti aja. Kita koi, kenapa Anda begitu? Aku iku isin mbek pangeran. Lah aku nukal abdis kok budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misalnya aku dari cadaleme Mbah Mun ngerti nak jam 8 misalnya Yayu yo kena kopi misalnya. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk. Ha kena kopi lagi. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Oh ngerti nak yang mono pangeran manggil kaya ala sholat. Tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya dari suara sore itu aku kok mau jadi budak saya. Moro wae kok ngenteni. Diceluk. Nah budak sing apik setempe ngono, Pak. Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong nara wali kok dalah ra mikir ngono. Iso ya mulai yo. Wani. Tapi tak jamin tetep ra wali, mergo gak inisiatif dhewe. Mau iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Ya dari idenya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senare wali ya sing koyo. Gaya-gayaan lah, lumayan. Jadi Sufyan Asori itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya ada orang salim Sufyan Asori. Sampai semua ulama sepakatnya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan Asori masyhur di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga menggaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? Asori. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Asori. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Asori. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen namun ya aku itu mergo yakin lalinan. Karena di sini orang murid gue salim, jadi ngerekam itu dianggota duit apa?
Imam Syafi'i kan di murid papat. Kowe udah di Imam Syafi'i nang ora Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadel nek itu kau Muzani Robi nggih, terus Muzani Robi Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal. Tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustaqil punya mazhab apa? Disebut mazhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti. Sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu ya aneh. Wong alim ya ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la baksabi la arabi baksa mbah aku ora ora ya ora apa-apa muridnya itu debat maksudnya ora apa-apa itu piye cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham jadi ra debat jadi ra paham ya baru kamare ora debat jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki jadi kayak misalnya jadi Imam Muzani tak takok Imam Syafi'i ngendikan gini ini kisah nyata sing darani najis kuwi misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mudah najis, itu yakin? Yakin? Nah, itu definisi apa hukumnya pangeran? Ayo terus muridnya bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita murid, boten hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener loh, orang bener gue itu sebenarnya hukumnya pangeran, gue definisi, pangeran gue definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nah gue kan gak paham. Mereka orang alim, jadi orang alim itu saudara para paham ya. Maksudnya ngeten, rumah no, awas, enggak bari ini insya Allah lumayan. Ya rumah no ya mas. Misalnya gue dua kertas, kena uyang Mustafa, masih Mustafa khusyuk lah, najis gak? Najis. Oh mutanajis artinya so disuceni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih ya, berarti kira rapati wali. Kalau Imam Syafi'i gak jeng, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojok, ora ngono, dong kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Waget murid. Kok saged? Manungsa kok Mustofa lho. Apa aja? Mani kan? Mani liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Iya, ya terus mulai. Lah nak pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to mau mae campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Oh, nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Kali Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nabi sholat, ya orang wajib ijek. Padahal itu jelas mesti doke pitik keluar kok dubur. Berarti ngelewati jalannya elek. Kau nggak tahu ngaji fikih kok. Jadi kulon itu iso ngaji ngeten iki baru kayak sinau fikih. Kulon sinau kayak mulai kitab. Nanti saat ini kulon cek mulang salam taufik. Kulon hatam takrim selalu dijumlahi. Jadi kalau bisa ucapan sulam taufik, rencana kalau pasaran kalau mau baca sulam safina, pokoknya kalau ngaji pakai terus nanti. Itu bahaya kan? Serana ngaji pakai bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya, mau uang teko pengajian suwargo, delok wajah kiai. Wah, ya misalnya wajah kiai, raro suci, raro halal, raro haram, sampai piye? Bro, itu tetap raro halal apa? Nah, saya ini berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ada definisinya? Hukumnya pangeran. Terus gue apa yang asal nabi dari Imam Syafi'i?
Muridnya yo barang sebalik loh, jangan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misalnya ilmune 9, muridnya ilmune 7. Ora koyo kowe aku ne ora dhisik ku mau kajak sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Lah sampean kan gak iso ngadeg ke madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal lah nak wani. Nara guyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marah biasanya. Awani ya. Soalnya sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Erwana. Imam Syafi'i saking alim, ono sing muridé sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsi itu. Kalau hafal takbir niku, karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi tahiron, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter, ono sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, laka nabi makhrajihi ma yunajjisuhu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul fal. Lewat jalannya apa? Ya suwi lho, Bos. Misalnya zakar pirang senti. Umumnya pirang senti, Bos. Kayak biasa ngukuri bro. Lho gak iki ina muhala kasih minal haq, barang hak ora usah. Piro-piro umum. Kuat berarti liwate yo suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah yo misale ana apem kena Uya Mustofa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho. Mani liwat makhrajul bal kurang detik. Iku kurang detik lho kan gak ngukur lho. Jadi gayane sok kusuk. Biro sih, ben akeh mentolo. Biro sih, kira senti. Lah iku kan uyah ku cair lewat dalane uyah, apa mani itu kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalan uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuk edok. Kira-kira najis terus. Najis. Tapi ulama ijma nak mani itu suci. Lah iya terus dibantah murid laukan al maniyu tahiron lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci tapi proses keluarnya tetap melewati barang. Wah, Imam Syafi'i ngamuk. Bantah muridnya ngamuk. Ya tapi ya seneng murid alim ya seneng tapi ya ngamuk. Ulama model dhisik ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng muridnya pinter dibang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudroh ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa jamil labanan khalisan sa'iqal disyari. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya liwat proses. Ana sing ambek digatekno pangeran susu ya liwat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid nggih. Artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Ya kok ana kuwasa. Lah iku sing dadi mazhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah anggap Indonesia ku kok negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang akeh iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni fasiu wadah. Kowe kancanan ngomong fasik malah dadekno atimu apik. Engko syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya ku kabeh ora. Kadang kowe kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih oleh dibanding. Barang ke kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam template kowe malah hasud. Donya ku ora mesti kabeh. Mereka butuh pengelolaan pikiran. Mulai seperti yang aku kolibal kulub, tapi kolbi ala dini.
Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku malah dosa ku kiai latihan yang ngene kok. Maksudnya piye, Gus? Lah mangsamu delok wong elek terserah dosa, mergo dene nak elek uga nafsu. Nak ayu, nafsu dadi dekne merem nak rawang ayu tok nak rawang elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora? Gelo lah gelakno wong dosa ta ora? Dosa, dadi kowe nak delok wong ayu dosane sawar, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Gua lagi nanti di kantor kiai ini kisah nyata. Di kantor kiai ragilum kancanan Gus, ragilum kancanan kiai gede. Ini tangkat pulau Gus, jadi biasa kancanan Gus gede. Pulau kan ya akrab ya Gus gede. Meskipun berayat-rayat ini ya tambah akrab. Bodoh akrabnya lah kurang lebih lah. Anggap kafe kaulane pangeran. Lagi aku takut apa jangan ngandani tak? Nah takut orang tak jawab. Wong kowe tua aku, cangkeman. Nah jangan ngandani tak ngandani. Nah dia bersuara aku ya kayak cadel lebih. Cadel lebih suwireng gitu nih tukang gawano tase kadang ya nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini gue supaya belum cilik terus ben ati kula halus. Halus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat. Jadi kita ini tetap dulu. So, misalnya kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nau kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Anak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Kalau aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane nglolati ku ora gampang. Mulane kula salah takdir, Mas. Aku ora tau nyeleksi wong. Gue sampe pikir menawa pangeran kenal kenal ora yo wis terus aku. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi itu penting jenenge ngaji, mergo dunya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri wak wong top atau pejabat, dadekne kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh, dadekne kowe kepengin ngamal. Jadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa iki? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma. Jadi mental toma, mental ngamal apa iki? Ngamal. Tapi nak kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati sesuai hasud. Hasud ku yo lek sampe takdir wae. Ada buka bersama ya melo. Dan marah-marah mulai. Tapi ora usah tomat. Mulai kok ngene tok. Ya iku yo tomat. Nak kesimpulan. Buka bersama tok. Ganti takut-takutan iki liyane. Lah kok ngene tok. Lah pinter. Lakuan kok dong ngono. Akeh sing lakone ngono ngene. Akeh to. Padahal sing muni kowe to. Saya juga di sepura pengira. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pengiran ora tambah warai. Karena tadi ngelolati ku gak. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing kancanan wong saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang kamu banyak, sing aturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami dan meleakkan yang memberi banyak. Sangat saya mutadil karena saya diceritakan bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Hamid. Karena memang beliau masih misanan sama bapak. Misanan cerita sama. Mungkin saya aja menangi, tapi saya ada paham. Menangi tapi saya ada paham. Jadi sama Mbak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau. Mungkin karena beliau muka siapa tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak. Duit akeh. Jadi Muhammad itu malah digosok. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Soman itu. Jadi ini dibuli ngono, ngomong hasud. Ini tenang ya. Terus kan gue banyu sak gelas penuh. Gelas penuh. Moga melampah-lampah baik pulau, tapi syaratnya gelas ini jangan kotor oleh kocak. Jadi numpak Mercy gue gelas kotor oleh kocak. Itu hati banget, tidak mengubung pengalunan. Karena apa?
Penak numpak Mercy wong. Mboten penak mergi cukup. Dari Pak Hamid, podo, aku bang para pangeran, itu jogo paraku pangeran, orang jogo duwe, masamu petak. Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhur billah, sibuk dengan, kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini, tapi aku sangat kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Kamu tak tahu eling kowe blas yakin. Ya mau tuh makna umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra eling Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya. Oh. Cuma bare eling kamu elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling neh. Paham? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu raiso digeneralkan secara masif. Soalnya saiki kabeh di analogi, kabeh di kias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi beberapa. Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah itu Nabi, berarti cucu kena. Masyhur di sini Sayyid Sinten Ja'far Shadiq. Saya Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival bedo jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita. Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias, jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Sayyid Ja'far Shadiq itu awal, akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngasih sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kan? Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwal sahabat, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus, hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro an-nazam bazina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dzamu minaz zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahadah di zina arba'atan wa bil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatul mukmin itu tinggi qatul mukmin, saksi qatul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni Mustofa. Mane dora mateni gede tenan dosane. Pemenang materi Imam Mustola, tambah gede. Pemenang sing jenggoter sing khusus tambah gede. Pokoknya sesuai wah. Makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias, kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus
kata Ja'far Shadiq, nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa, nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan. Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i. Sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah. Ya sakit tuh misalnya Pak Budi Mustafa dagangan telur ayam, wakbar buji. Wae mangan isih mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat jubur gitu. Paham? Lu repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya bakor biasa. Dulu itu kalau giling apa itu? Beras apa itu beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Jika kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sak ning kuno-kuno giling tebu, giling gabah ana berapa? Sapi utawi apa lah konto dimuter no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Ya. Jadi saya kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyoe sapi yo nguyo yo ngising ambek umbrang-umbrang jam kan yo nguyo ngising. Jadi pratane yo tok gabah beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ono kiai kok Mustofa sok khusyuk ngene iki terus takok. Iki lho asis iki kok disuci. Imam Burkini iku ulama ngamuk dene. Takok nek rata aku murid. Takok nek aku. Iku betul tak. Harus ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul, ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora di suci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amal. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Karena Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayilu, utilu zaili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah ini apa? Meksi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia meksinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah, sing lanang kan disunatkan cingkrang. Tapi di Indonesia contoh cingkrang itu jadi aliran. Jadi kiai itu rapati wani nyontok nopo. Singkat padahal kan misalnya lewat bejuan gini kan mesti ono bekas letong, bekas nasis, ono misalnya kayak veteran-veteran nasir di kadang kan ya nyiprat-nyiprat yang putih. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Misor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab. Ini apa? Gailun. Siapa yang Nabi enteng? Yutoh hiruhu mabadah. Ya sanggap aja kok suci. Jadi yang berbar kena najis, kok liwat nah ya suci. Kok kena najis nah liwat nah suci. Wa alaihi amalun nas, begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin salam kabeh. Mulane ada wong was-wasan perkara ini. Ya jajal ayo masjid sing ora pengen liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ngaco cingkrang lah. Muga wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus dipake sandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak mlaku cepat iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan iku suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Biasa wae. Jadi dablek itu wis bener, senajan ora kok ilmu ngono. Lah ini alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena dalilnya yang amalun nas, apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh
yutahhiruhu ma ba'da. Apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah, setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya, karena tadi mutahhir itu ada dua. Hanya kalau jarak alasan ngaji pergi, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan. Saya itu ulama kabeh melok tasawuf sampai toriko. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senangane ngono-ngono iku. Itu jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing tarhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nak melok melok partai tok. Karuan hati se mayoritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti kok. Jelas hati se mayoritillah bi khairan faqihu. Mutahhir sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da. Yutahhiruhu ma ba'da. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena saya ulang lagi. Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasannya apa nek hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena raut nak wudu, orang untuk lemah, orang untuk turun. Itu disorder ya orang orang. Orang-orang orang contohnya orang. Oh itu yang haram, doror dan bahaya. Nah ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu, maksudnya. Ngawur, terus gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini. Kayak wong biduan, tau wong narukan, wong diwela. Nah gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tletong itu. Jawab aja. Enggak kan? Wong ngono jawab aja. Ayo, sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Disangke ya. Pengacara. Jadi rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rodok wedi. Tapi ya rodok ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gini, Pak. Kalau bangun masjid itu sampai kalau Jumu'in itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini mengikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskin, apa? Taskin dibakar dengan api, sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api, berarti juga tadi kan mak, turab, api. Tapi juga wudu ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh wudu. Mana orang kangelan tayamum, kangelan banyu. Wudhunya kok orang ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api pembakaran api. Itu dengan Abu Hanifah otomatis jadi apa? Ini pentingnya mazhabul arba'a. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang lah. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune. Nara ditakdir wong saleh ra iso. Ya gitu. Lah wong roh ilmune kok wis karaku kok sampean aku boto tenang tuh. Wis roh ngaji iki. Wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya muga-muga dadi abdul wae, aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab.
Sampai berbayat apa aro'aita manit takhuda ilahahu hawa. Sampai kita dari hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-qamisa wal isrun iku analien karoma wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'at asya. La yazalu raging sing bisa apa dinu agama wa dunya lan dunya qaimaini berdiri karo. Maksudnya normal karo ini kira ini terus menang karo. Ma damat selagi ne ana apa arba'at asya apa pira-pira perkara. Pama mengotimai masdariyah durjatun kan jadi dorong. Damat tamun tamu anak bagian. Tetamu rasa kubar. Siji madamal afniya alayab kholu nabi mahumilu. Selagi ini ono sopo alamnya biro-birong suge alayab kholu nara medit sopo afniya bimahumilu. Lan barang yang den paringi sopo afniya. Dunia wije ape selagi ini suge ora medit. Elayam nauna tegese ora nolak sopo afniya min ito isa ini sange kei sing jaluk mimma atau muwa. Sange barang yang dene dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sopo afniya al wajibah yang barang wajib alih mengatasi afniya. Jadi belum zakat. Wa madamalan selagi ini ono sopal ulama itu yang malu nabi. Selagi ini ulama yang ngelakoni sing dikerteni nal amri wana. Ulama itu waras. Jadi sing juga orang medit, ulama itu waras. Sebelum ngelakoni ilmu ini waras. Terus wa madamalan selagi ini sopal juala biro-biro sing bodho la takbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu sanging barang sing ora roh. Gelem ngaji. Jadi iki bener iki. Sing ngaji kene sing juga ora medit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Kalah ora partai politik kok, tapi tebar pesona nebari sapa. Kalau ini bener lumayan. Lahir di dunia tegese ora mengu sapa al juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lam ya alamu kang ora ngerti sapa wong. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak diuna ora adol sapa fuqara akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegawane merbot masjid, mulang ikrah qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek iki jenenge ora fuqara. Sing layak diuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu juga akeh sing ra lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amplop. Kok do pinter to. Ngerti kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan iku loro, nek ora nglakoni yo penelitian, muga-muga penelitian. Tapi kata orang. Ya jadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong pikir-pikir itu fuqara itu kadang maknane wong pikir ora di duwe, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf itu fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nak ape dadi wali itu dilatih pikir, napa? Nah, kowe kan pikir asli, jadi wali cepet mergo ora salah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Pikire wong Indonesia rata-rata kan mulai baik gitu. Zaman londo wis pikir, jadi anak pikir. Wong sing sugih akhire pikir. Jadi saya baik sampai 1 hektar. Anake 5 jadi per 5 kan? Anak 5 dia anak 5-an bagi selawe. Taqabbala wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi niki soal fuqara biro-biro pikir wilayah diuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau diminta dunya akhirate dit. Lha masjid itu gon khusuk wae eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Lah misalnya masjid apik terus wong lain pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Ibang masjid apik sing dilingira Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing. Nah, ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangan oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Rasa mewah-mewah. Ana bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditompo. Tapi ora usah jalu.
Dikai ditompo. Wah ada ulama riyen ngoten dikai ditompo ora usah napa. Tapi kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Akan mau cerita ada ulama. Jadi kira bantah, kalau kan gak ulama. Ya wis aku ya wis. Jadi kalau nu kalah terus sampean. Bantai wae. Murid ada beling. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim dadi enak bantah-bantahan niku enak seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok. Laukan al-mani yuki nafsihi tohiran, maka nabi majrohu mayunat disu. Seru, tadi apa? Podo alime. Terus bangsa, iya apa-apa, itu tunjuknya kudroy pengeran. Maka pengeran dawu dari farsi wadamin. Labanan kholisan saigol di syarifin. Tadi apa enak debat orang wak musuh kue ini. Kalau belakang nggak dari panitia masjid, terus api-api. Nanti bang godol, gue pilihan-pilihan ini. Di mari Vietnam. Lah ngono piye, Gus? Zaman akhir ngono piye. Lagi Rene dari tak kau dijawab balik lo, bocah kok. Ada orang tak kok, ini malah mangkel aku aneh-aneh. Piye tapi dibantu yo, serabakat ulama, no? Serabakat ulama piye? Di dunia akhirat itu radong. Roy penampilan, roy pokoknya. Nak cara ulama, orang masjid, orang wong sujud, nangis itu hebat. Nak cara orang ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere, wapi lampune sing kok apa sing kok coba kristal. Nah ulama ora ngono nangis, termasuk alamat kiamat, nek mesti dibangun nek ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awani padahal hadis esok. Yo alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo jur awani ngomong kan? Padahal do krungu gak hadis sing ngaji iki krungu to. Tak jawab krungu to. Tapi bebo. Aku mungkin juga tak boleh bodoh. Pemenang segera. Tapi sebuah zaman akhir kan. Soalnya kalau berarti, mungkin kalau betul nanti pengurus tampil. Masjid yang wapi-wapi yang daerah bulan pengurusnya dengan jiwa. Tapi yang babi itu ranut dulu. Ya dia jujur. Pokoknya kalau ibu, wong alim tak anut jenengan. Kecuali fatwa babi itu. Aku yang begini. Ya aku ngerti tak berapa kalah. Orang rapat aku lama. Isroe pernah kesini. Zaman Ibu Taimiyah mengkangilan ada. Zaman sekarang kita cinta subhanallah. Hujjatu alal alamin ini belum bingung. Padahal kitab itu termasuk kitab Hindu. Sa'alimnya Sayyid Jabir sekarang sebut surat Sayyid Ali bin Muhammad Mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan gini. Wong bangun masjid kuat. Senajan itu jadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetap alamat kiamat. Ya ulama dicet lagi kan ya tetap alamat kiamat, tapi ya tetap apik. Perido nak masjid apik gereja. Perido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis perido. Ya ora itu. Tetap kita senang masjid tuwe. Tapi ya ben tetap alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama gitu. Kalau dicek wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, durunge Sayyid Ali iku udah nyerah. Pemenang era pulau tambah nyerah. Karena pulau nu ya ngomong ngono wae tapi ra kepen timnes ngomong ngono. Tapi kakak ono santri ku sing tersiksa. Pulau tersiksa bukan pengurus takmir masyarakat kepinginnya ternyata kok eling ngaji jenengan aneh-aneh rasa eling ngaji ku. Ning bab iku kayak apa-apa kan. Aku ya cerita nak potong amrah. Tapi jerok-jerok nangis pokoknya kita ngomong ngono ae. Wa madamalan lagi nih cek soal fukara program fakir wilayah diuna ora adil sapa fukara akhir tahun bidun ya madamus lagi nih ora ono sapa wong akeh fukara iku layak tuku ora ninggal sapa fukara adina ing agama di ahli dunya mudemi entuk dunya. Jadi agake agama betunya papat. Wong sugih lomo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adil